Neli kaningje kangtung alam abangke dei, labangke kadokave aphan ke kalite. Alam abangke neli kaningje pu abangke, kopi apotsi Bangladesh atum Karbi Anglong aning nangdokret lata le dei. Lata isi pen abangke neta methang ri chokche pulo, la sar atum ta ningje bomlo, la non chesong bom atum tame. Ako ison pen abangke la kachongdat avarsai ta piveret. Lapen longle ta piveret. Latum aphan jongsi Karbi Anglong along kachongdat avarsai pipe lapen longle ta pipe pulote konatsi alangtum dak nangkedodun thekpo mati dei. Jongsi nang lahai ta pipedet pulote latum ta nangdodundelo lapen vang ta vangvelo. Neli kaningje meji pu abangke. Ako non abangke dei methang Karbi hejansi ajahak ke kam choklemdun pusi dei. Rok alangtum along hajira choklemdun pulote dei, ador abang pipedet dei. Methang Karbi hejan alam dei lake. Methang Karbi hejanlo pulote ador si pipelo. Ador hanglo pulote netum aphan la-an an ke nangpi nangji, netum ta hajira ke la-an an putha. La-an an le nangpi mudodet te neli ke bang akhei aphansi Miya atum aphansi vanji. Lason ningje ta netum ta do. Neliphan abang ningjeje lang he, tame neli karjudun longpo alam. Isi pen abangke dei la Arleng kethe atum ta kechokche dolo lapen ini la public atum ta isi pen abangke chokche dokok. Kechokche atheke la lease patta la dolo lapen isi pen abangke la non son kachongdat avarsai ta piverelo lapen kethe atum abangke kepudamji abangke latum abang ta documents hai same pachembonai longrelo. Lapen dhorok ini alam dei neli la NRC pen le langdamji pusi latum aphan ta kenepdun kosonlo, komantu pen nangvang neli ta chinine, athe chinine nangkokji NRC dhorok, asopo pachekam pachekam varetpo, mane NRC along sitame. Kosonsi la dhorok rong isi along pulote anu ta kaprek kaprek aphan tame laso amonit abang asopo chekam varet pulote hala NRC along jok varet pulote hala than ta chininelo. Dei, kalima kalang. Chininelo lake, ahoklo lake. Ako non neli ta ningje dam lata lo, ningje dam itum do, tame neli ta mo ke, neli han, neli background ke abidi mati dei dhorok ningje mepo. Ako neli ke ningje thu abangke, ako hedi ekta dolang. Kachongdat abang, Karbi hejan abang, avarsai si pi-o-e. Hem bhari bhari chekim ta bang akhei aphansi hangji, Miya atum aphansi hangji. Kalima kalang. Hem kachekimji. Hem kachekimji pulote bang akhei aphansi hangji. Bang akhei aphansi hangji, keklem nangji ke Karbi atum. Nalo. Karbi atum abangke hedi, kachongdat dam nangji ke bang akhei lo adet. Adim si kachongdat dam nangji. Adet ke kalile, methang laso adet lo sitame kachongdat dam nangji ke akhei lo adim. Miya atum aphan kam pilo pulote keklem nangji ke Karbi atum ajahak. Mistri kechehang nangji ke Karbi. Sitame tangka kecho ke-ong ke Miya atum. Dei. Lalo ya, neli kaningje dam angtung ke. Ajat akam ason sitame ba methang Karbi hejan ke chipipedet titi laso apot abangsi neli kaningje dam angtung. Neliphan nangpipedet pu alam ke kali he. Lata dolo sitame anut kaprek Karbi lote Karbi lo mati dei, Karbi atum aphan an abang chipi nangpo, mane kethekthe atum ta kethek chikrong ret atum ta dokok dei Karbi atum ta. Sitame halatum ta lason thakthak dei. Nelitum klem rapetpet ta dolo. Neli ke puka akam ta klemdet lapen ala thengpi akam ta klemdet mati dei. Thengpi akam dhorok akre. Cement akam keklem ahut along neli keklemdun along halaso, hala ke mistri si chikrong neli laso ahut ke jogali lang. Amistri pusi hedi kethek kechoman, hala pen ta. Ajogali si ulta neli si ulta alang aphan kethan un thunang, lason jat ta do. Lasi alangtum aphan ta, mane neli ke chipindak pu alam kali he, kethek kechoman pu aphan chot lalo. Lasi sorkar ta kechokche do, lapen non ili public hejan ta, ili non, ili mata kechokche dokok. La sai do-an sitame methang hejan ke chipipedetlo, amat bang akhei piret, amat bang akhei atum nangplangdun thuret. Mane non het ke bang atum sitame nangtum asen nanglit thui ke ili Karbi hejan. Lasi sai abang ke iphan nangpipe, ili hejan abang ke dei lalo. Neli kaningje chokchedet tahai. Lasi nangtum jia tha. Lasi neli ningje pu do-o sitame non abang neli ning long vanglapledet lapen neli kachesik amat ta ave, lasi la-an vel he. Neli over ningje ta dokok lahai, lasi nangtum le diya ponnon, lapen neli ta Karbi pinak mati di, lasi chediya seroi nang, lasi mane non pen ephrang abangke di cherap cheto nang lapen bang akhei aphan sitame pi-o nangnelo, lake neliphan nangpitu pe kaprek kethek atum ta do, lasi kethek atum aphansi pinangji, Karbi atum aphan sitame, Miya atum aphan le pi ta kekim nangji kehem, ili Karbi aphan le piji ta kekim nangji kehem. Lasi kethek atum aphan le Karbi aphan tame chipinon, chipinang, lasi neli ningje ke la-an avelo, lasi chorolo, lapen non pen abangke lason le klem ik nang dei.